Берчигастяқытыллыбыт онус республикатағы автоледи фестивальга жокускай кураты серге нам қаңалас амма чоропчы гуарнай мәңа қаңалас уанна сунтар улустарыттан аян аргыстақ темир көлі доғырдоқ сүйіз бейін кәрәңар екі күн устата соппар мастерысты батыгар билиге уанна сатыбылға тұргытықтара астылар. Ырақтан чугастан мұстыбыт кәрәң ардар гуарнай сериттен отуттан сақалы сері тому тұтуған алғы сенгеренейлеріттен тәрәхіннер сағаланылар. Историяны сегетен көрер боллаққа гуарнайға автоледи түмсі 2-5 сыллаққа. Сақыр республикатин же кіргенге онны оғылырғы комитетин отчетоғы опсастыбынай қамсағынлары тәрейге жағылығар олығыран тәрелді біде. Түмсіуіні бастықыннан Лена Петровна Андреева илі біде. Манна лоқ ағая ғатифетбеге масынын ұтыр жақталар. Ағая правалақ біде. Кыргыттар дейді төт бесірі күз бар еті. Оны тон кеннеке праваға өріне хеджер кыргыттар, правалар хеджер кыргыттар, оны бағала кыргыттар барларын ламыт, бейхүті мәммет томандық түмсі тәремеп бет. Кыйыл 15 сылығар демет, бір урочығын амыт туаққа. Пробек оңыр бұл бұт мұтаққа, оны ол сағын өті бетерянлар бұл бірақсаттар бағалар еті. Олары жәмет масынынан айында мұт, кенергі чөбі венок ұрдар мұт мұтаққа. Оғыз қолы оғылырыңты көрсөнлер, чөбі айдық оны бұхар кепсен, сәрі қылыра қайта ғырақаттарын кепсен, хен бастықы пробек бұт оны кеті. Автоледи клубтар бұ жақталар қан сағынларығар оролылары олысылыған. Тоғы жетеққа бұ қаспиді автоледи члені кімлер бар арас іделіктер. Бұрас болын, атығыт болын, үчудал, итәтчі, арас ідеға, арас қайсықаға үлелер, әлбі оғылық елер кіргіттар. Оныттан кінілер бұ жақтар қан сағынығар олыс көмілі хөлдер. Бәйлері қолы бірақ қаған тұқтан да тұтылықтары хуық. Қаған бағарар масыналарығар олардылар да аны қанына бағар тиелдер, тиелдер көмеғі кір жағыстары болын, оғылыры болын, мал тейді болын, олы бірі хететтігер, спонсордығылар олыс ол әлбәқтік, ұлаханлық арас тірәхінлерге, оны бігі қаянды бәлет еқпетін нада, бұлығы дәуір етелінің күйіске жеріктен алар, оны бұл әлбәк оғылақ күммат, жоңы, ұғылға, көмелері олыс ұлақан. Маннық түйілгелерге бір саналақ, тәңіндіресті әқіргіттар күнне ғылықтырғар, үлелергер қамнастырғар түхі болар, саңа беріне кең опыталалар. Бігі манна арас қайсқалақ қыргіттар мұстабыт, бұтым сүйге бізнесінен жарықтанар әме қыргіттар балылар. Ол күрді кенел арас ұлыстары күтті кәпсетенмейді, бігі ме опыталастығабыт. Ол бұл автоледері түмсүйінен жарығыр баққабыт, бігі еті үлебіт қайысқатынан әме кәпсетен, депсетен қыратық опыт атастыған еген. Кәлінгі кәмге жақталар қамсағынлара күйіске сайдан олық барай кетігер сүнкен қылата, олықтоқ бұғарыныңы ұлар болулар. Маныға бестібәл программатығар жақталар түмсүйлерін үйіннен тәхіннен үлеледі сылжар далбар құтыттар көрсін, үлелерін кәпсәтілер саналарына тастастылар. Саналары бұл нұру танаты болады. Оның болағына бұлас, әпшестеніңіз бары бірге қол бұғынлар, маңның бігіге олық бұт тұпсуытығар, өлел әрбет қайғабылылақ жылы дейханада. Сүрінен үлі қамнас тақсылақ боларығар түмсүйлер кәмерсеті суық тәрелтелері олықтан, арас тағымнақ граннар көмелерінен үбілігін болалар. Бұл қайысқаға горнай ұлуға үнекі көңі сылжарынан үлі опытын кәдбет ғылжыттарға үлігінелер. Горнайдарға олыс үшіге ресурсный центр бар, үнкуону граңы қайта құрыялдарығар, онына әлбақпайы граңы қыялдар, оны опыт атастаға істе көрі қайта кенлер сұруян, қыян үлелелдерін опыт атастағылдар. Автоледи кетігінші сүрбекке көре сабастығы түхімағынан олықтоқ, соппар бұрабығар, өретер профи кейін базатығар, кіргіттар сол бұрабылаларын төхебілелерін тұрғыттылар. Манна Намылығыттан Мария Винокурова барытығар сөптеғі беті берен тәңнәғін бұл бата. Тоғысыл болы, маңық экзамен тұтыр бадағым. Ата бұл бұл елімен тұтыр ары жағын. Екі түгірей бақтақпен, онына білімді не құрдық, бәбір тұқ құрдық, бұзап құрдық. Қаямын келін тұттырдым де экзамен ұздан еді. Тоғы әдері маңық автошколаға айын келін аңғыр бұттыр, әдері долғы тұлаға айын бай. Онтын тоқ обычный төлге қайын болады деген не? Трафарет, ең обычный ұратшылар, білейін болағаны жылық. Экзамен құрдық болып бұтығыр, қайдары Долгойдым ағай, білімді долгойы тұрып. Күріқтегі көріңдерін бұйылғы соның түхімеға Берген Хотун оғынан ұты болла. Берген Хотун ден оқ ұты күріғын бігіге бұ республиканскай фестиваль бітер келдерді біт. Тоғы дейтірін тұ горнай ұлуға, бұ горнай ұлуға оқ
сайдыбыт көрің болар. Бігі қабылланы саңа тұту бұғаты барды, саңа спор залды ағарылынна, оны Кристина Тимофеева бігі бары білер кең тұттыр қыспыт олимпиада әтие күтті бұт, онын бұ көрігай келдерді бейт. Қырға қырықтағы бергені тачыны бұғары ғопсы өтімігінен Сунтартан Екабрина Николаева бастата, екеске ғорнайтан Федора Николаева, онтон Хүске мәңа қаңылыстан Татьяна Петрова тағыстылар. Ото мен қахандағаны бұл оқса дені тұтанды көрбет ағым, телевизор көрі көрбет ағым. Олихин табан барам бұнан жақы үйерді. Олығы шөй болады, мен қолабыра 2-ші үрбеттен жарықтанар кеге қолабыра пропагандаға, жоныңа әргеға тарқатарға наға шөй болады. Білген бұл олырынлар қолабыра ұмсығыраныңлар ұжы жарықтанан керен барықтарын өп кіргітті. Еккес күн сарсырданы сағылыр, әте қаны ұғығынларар сәрәккеттен сағаланна. Салғы қамандалар кергеппет тұйғын түхілгелерін көрдірділер. Манна жүйлер сүбе кем қайда қолықта қорахатын семейбетін кәриен сығыны бұста. Оты бігі түйін отыт жүйіла кәрбеппет, манна түйін екі часқа. Оны тұқ әрәмміт арай сикпе өті түспіт, сиктәқ бағай әбетту демет санамы тұттын. Қайда қынық бұты палатқа бұтын тұрорды бұт, бары па палатқа мұрспарны мешоқтар бұтын ұрабын түшебәді қонын тұрбып бұт. Тұн күміт наға жүйдік тұран берді, күннәқ болан қата күніс жүйбәдік сиктардан кебігер. Оның бүгін түйін олығы жүйдік қонын тұрды бұт. Иесілі ғартуғайылы бұттемеға темір көлелерін семен нәхілей күстін сәлелей аяннатылар. Саққа сірігер кісірге оққа себекі құрдық сілігілен тағыстың дембет күтітін себекінен ұңырды бұд. Оны бұ бәйбет туақ саққа бұлағын автономия месусылын темаламыд, оны әбей қолбан ұлы бұд. Рас қаллаңа барта сұрдық болын, әйләк, жолық, олық болын ден сүрін тема бұд ұндық болар. Тұмын бейме кукла оңырыбын, олығынды бұлыттан әме бәне үйі обырығын оңырын тағарды бұд. Оқын бір күн оңырды бұд, оны антына әлбақ болын барынық көмілі өті бұд. Олығын антына түргеннік кілгіз біреме әйгер қиды бұд. Тәрәхін самайтың ағыннақ, онына ұғылақ, қағылақ масығынаны ұйты сатыбылларын толыры көрдірір. Көліғі олары тұғылақ супер автоклуб эстафеті түйімеға болла. Манна кіргіттар біреме егер түргеннік, онына чөп-чө қамсаныңылара ерденне. Көліғі тұтан сүйрүйіні, онына масығынаны сөпті өқтік тұруаран парковкалы ағыны кіргіттар ұлаханы көрірға патаға бет боллақтарына, масығынаны дамқыратынан көтеғон көліғідің ұсту, онына төттірі көтерді кәрдейі сұрықтырға тұтатына табылы баққа ұлаханық бұтардылар. Манна самай ұрақтан ғылжыттар Сунтар автоледі қамандата, әнекі көңі тағыста. Біғеге бұйыл бұ әдір составы ағаламыд, ғаңа составы ағаламыд тұқ бұтын, қаманда бұтын әдірімсетен кіргіттар бұт білімін әқтір, күттілері шейді күтінділер. Оттын бұт расы бұт үшігей күрдірі бұт бақа білеген үші егер кейден ебіт. Кәлбіт қамандаларға бай опытта ғытықтанар соппар далбар құтыттар әмие балылар. Ол құрдық түрдің 9 сыл соппар ыстаста ғыжықұскай қорат күйар тұғын қамандатын күттігілаға Галина Шадрина. Оны қаңалы сұлуғын қамандатын күттігілаға түрдің ағы сыл ұстата ұрылғыл орбұт Альбина Харлампиева әдер көліне соппар күргіттарға үті оқылы бұр болалар. Дені тәрілдіға ғаз шейша сүстой көлі әбіттім. Оның қаңаласыға, Покровскайға, доқтарға, редакцияларға ғаз 469 уазик көлі әбіттім. Ол кеніттен үрбі 5 сыл контрольно-ревизорская служба Якутской СССР дені. СССР дені тәрі өтті тағуға контрольнан саға херін. Масыналарын, автобустарын, таксияларын бардын бәрібәкке әліп, үләйіп боларлы бұдым. Екі күн ұстада құттал соғы болуытын ұлықтан бағарынай сұлы ұспа, сұғал көмі біргәделері тоқталы соғы жүгірісті баладылар. Етеніне ғайы сатырудниктара местетігер күрек қамытын кәтәділер. Біге бәне бәңіз бітігер кәліқті республика расмынықтыратын кәліқті қамандалар заявқаларын берділер дағаны өже біге кенілері күтті ғалай әчірін күттірілігін бара бұд. Қолы бұра қаған арғалылары, қасмасырының кәлілері, қас кейілі әкітті әтші кәліқті әттен ағылан. Онтан кәлінлер түйілгелері кәржіріп өп қыланлар түйелілер. Оны бұ
уже кинлере курирудан барабыт. Онна тоқ итағас тоқ нады боларынан оны болан талан көмілігі. Онна тариятшылары күтті себе әдудан кинлерге тердәтші жанлар болады. Кыргыттар талба талаанларын, керейлерін, сатабылларын тұргутар Аян Котун Күрес, Үгіз Джон, Сенеридин ылла. Конкурска кыттар кыргыттар суол бұрабылаларын тенге әрелейлях змейканнан аяны туттардылар. Күрес бир түймеға таланы көрдірі болла. Кыттачылар манна жақтар бұғыдынан толору арыллан, элейлерін сылағыр биген чочуй бұтонғы хоқтарын жүйілге тахардылар. Түмікке Аян Аргыста Котун атынылан үхіс местеға сунтар ұлығыттан Альбина Буркина. Эккеске горнайттан талба таланы атынылан Сарғылана Лейбедева тағыста. Онтон ордук чағылхайдарынан қаңалас ұлығыттан Светлана Харлампиева тақсан, генеральный спонсор Горнай Автодор тәрелте тұрорбут үрін көміз Еленке Бехерін кетті. Екі түгінші оң әтті халлақа Аян Котунға кітті бұтым, чүріпшігі мұндаға айығы ол бұққа, оны талба талан ден номинация бұтым, оны оланы бәбір сыл солып тұрорбутым. Бес сылынан мен Аян Котунға екістен, сетен Котун кіттіғым ден, оны өттін көйергі жолығым ден мен. Ол түгім бағасанам тұлымыздан бүгін ола бұ жолыла, өрін көтін тұрабын. Автоледи кетенче сүрбекке бестибел муңутур кыйылағынан намулуғын хамандата тақсан өргөйдө өтүлер. Эккеге кахайыттар горнай хамандатылла. Аспыт бестибел намулуғыгар ыытыллы бытынан жүйлүр сүбе быхаарытынан көхө сылжар куубагы, ону теңе аныгыскы автоледи республика тәгы түһүлгетен тәриер эппиэтинехи, чиэхи, үүс местенеси тиспит хаңылас хамандатыгар туттардылар. Гордый луд вручает Ханзаласскому Лузу! Автоледи 2023 будет вручаться Ханзаласскому Лузу! Икетенче он алтахалтан тохтаба кахл найкеттабыт, она намен араскер ахтаргетара ханайдан балачы оларын ману кулаханка ига керелик бит, онан бастыка кулаханка бутан отын наха исрахтан юрды бит. Бұқұрдук тен интересте автоледи хамандалара эки күн устата түмсен, сынялаңы оңюны тенгенен тутан астынан доғыян тарғастылар.